Phai tongo, bayapsong phai tongo bwskango. Tabuk hinkhe Lok Sabha election ni bagwi belai no hawa kutung, nokbar kutung sibwi tongo hinwi mano. Hinkhe oboni bisingo tabuk chwng haino hai nugo para para o kwbangma politics thwngwi tongnai borok rok kamani. Je phaidi kaka, phaidi dara, phaidi mama hinwi chini vote nanani bagwi chwngno koi phainai borok bo chwng nugo. Tini nini kuai khopsa bai bo nono paimani chwng nugo. Chuak kapsa bai bo chwngno paimani chwng nugo chini borok rokno. Bises khe ang sana muchungo o jora paijakmani jora paikha bayapsong tabuk hinkhe chwng kha sinani dorkar. Nwng nini vote no haino magana magana nosto ta khlai di, bo jaga rikhai nini bagwi kaham wngno, obono uansugwi rinani bagwi ang jotono koio. Chwng chini bagwi kok sanai sabo,